Con este truco he mantenido mi peso ideal sin aumentar ni una sola libra y comiendo de todo lo que me gusta. Hace unos meses encontré un estudio que dice que si tú, luego de comer, reposas 20 minutos y luego haces una caminata de 30 a 45 minutos, tu pic de azúcar en sangre es casi que imperceptible. Oye, y no es que necesitas coger como un loco. Una caminata a un ritmo moderado es suficiente para ver beneficios sin que el hígado se ponga a producir más glucosa de la que necesitas. En resumen, ¿cómo yo he mantenido mi peso ideal? Pues yo hago una caminata de 45 minutos por cada comida que hago al día. Generalmente yo hago 2 comidas en el día o una. Así que me mantengo haciendo esas caminatas. A mí me ha funcionado. Tú pruébalo si deseas y me dejas saber en los comentarios. A comer y a caminar se ha dicho.